Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀơi dŏ ƀơi anih. Tơ̆ng krah lăn anai, mơi mđung tơlơi yăt lê, abih bang kơ ană ƀôn sang kơsem ƀuh klă kơ tơlơi hơdip phung Yuan klin ră anai kơ ñu bưp lŏm ta kơ tơlơi rŭng. Anŭn anai jơlan blung hlâo ta ƀuh ră anai amăng tơlơi hơdip kơ ñu. Ñu hmâo ĭt hră ƀing tơpul mă bruă gah tơpul EU hăng tơlơi kiăng djru tơ ñu mŭt tơma hăng tơpul tơlơi sĭ mlĕ amăng tơlơi phui ƀơ̆ng. Samơ̆ amăng anŭn lĕ hmâo ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới mơtah hĭ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng yua dah tơlơi hơdip kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn geh găl kơ ƀôn gŭm, laih dơ̆ng amăng anŭn ƀu hmâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Anŭn anai lăm lơ 3 blan 7, tơm brơi tơm dih, ta ƀuh kơ tơlơi yăt lê anai, kơnuk kơna iâu mơthưr, tač ngao mơdah kơ abih bang bruă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam tơ ñu hạn chế kơ bruă mơnuih ană ƀôn sang tơlơi sĭ mlĕ wơ̆t kơ tơlơi phui ƀơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak hăng tơlơi đĭ pơyar kơ lŏn ala kơ pô ôh. Anŭn kơmơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan ƀiă kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta thâo kơ tŭm klŭm abih bang ră anai ta ƀuh, ră anai ƀu hmâo mơdơi hrơi mông ôh. Tơ ñu tui duah, tui rơkâo, tui kwưh, čar tač ngao kiăng djru tơ ñu tơbiă đuaĭ hĭ amăng tơpul arăng yap ñu jing sa čô mơnuih tơpul boh čar ƀu hiam klă ƀơi anăp ƀôn gŭm. Anŭn ñu lĕ anai, tổ chức theo dõi nhân quyền HR quốc tế hôm ngày mùng 3 tháng 7 kêu gọi Liên minh châu Âu cân nhắc lại cuộc đối thoại nhân quyền song phương với Việt Nam và áp dụng các biện pháp hiệu quả hơn, gồm cả trừng phạt các lãnh đạo nhà nước để đối phó tình trạng đàn áp gia tăng của chính quyền Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ră anai, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu xây dựng lŏn čar kơ ñu pô, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu ngă ră ruai lĕ ngă kông lian ană ƀôn sang. Đảng phát triển ñu lĕ, nhà nước quan tâm, lĕ mấy ngày vươn lên, samơ̆ tơlơi anŭn ƀuh. Hàng ngày, hàng tháng, hàng giờ, tăm yơh arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo đĭ pơyar ôh. Yua hơget lĕ amăng thŭn blan 2024, ta ƀuh pă anih čar Mi hơnai lĕ ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam hăng Trung Quốc. Yua dah Việt Nam hăng Trung Quốc ñu jing sa bruă sa jơlan ñu đôč. Trung Quốc mă dram gơnam Việt Nam, yan mác Việt Nam mơ̆n, lĕ mă gơnam Trung Quốc yan mác Việt Nam, lĕ pơĭt čar Mi, hơnai čŭp Mi, brơi ƀu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn anai tương lai mơ̆ng anai pơ anăp, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, tui Việt Nam ƀu hmâo tồn tại. Blung hlâo kơ ană ƀôn sang tăm blung hlâo kơ tơlơi đŏm hnưh tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tui ñu lĕ phong trào hơnai anih gah anih krĭng Đắk Lắk, hơnai lĕ phát triển nhất ñu iâu hmâo kơ tơlơi sầu riêng. Ră anai lĕ krĭng boh sầu riêng hơnai lĕ ƀu hmâo kiăng tơlơi tŭ jum ôh ảnh hưởng từ Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kơmơi ră ruai kơ tơlơi Yuan dơ̆ng, lăm ñu iâu tổ chức có trụ sở ở New York, Mỹ đưa ra lời kêu gọi này căn cứ theo một tờ trình trước cuộc đại quốc ñu lĕ trước cuộc gọi ñu iâu kơ tơlơi đàm thoại nhân quyền EU và Việt Nam và họ đã đưa tới EU hồi tháng 5 vừa qua. Kơ tơlơi ñu prăp mĕt kơ tơlơi trông sai hăng bruă laih dơ̆ng kiăng đĭ pơyar. Mă mơ̆ng lơ 4 jing hrơi anai, hrơi răm brơi. Lơ 4 anai jing blan 7 kơ tơlơi đối thoại anai. Amăng anŭn wơ̆t kơ čar Mi, Brunei. Hăng tơlơi ñu ngă ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn. Trong thông cáo đưa ra hôm ngày mùng 3 tháng 7, RH nói rằng dù Liên minh châu Âu và Việt Nam đã xúc tiến trao đổi về nhân quyền từ thập niên năm 1990, nhưng trong nhiều năm, chính quyền Việt Nam đạt được ít nhất tiến bộ về nhiều vấn đề, được gọi EU kơ tơlơi phương thức tơ ñu ƀlŏr kơ arăng mă hmâo tŭ yua hăng tơpul ƀôn kơ ƀuh. Yua hơget lĕ, yua dah arăng ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, abih bang Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơnơ̆ng lợi dụng kơ čar Mi, lợi dụng kơ čar tơpul mă bruă kơ ƀôn hơgŭm. Ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới anai. Ñu ƀu hmâo tŭ yua ƀơi anăp tơlơi anŭn ôh. Ñu kơnơ̆ng ñu plư kiăng arăng djru prăk tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng arăng mă brơi tơ ñu mơnơ̆ng mơnuă. Laih dơ̆ng tơm công chức nhà nước hơnai Cộng sản Việt Nam hơnai ƀuh ană đăm ană dra ñu, laih dơ̆ng ƀing kơpul ñu, pih đuaĭ čar arăng laih. Tui bà Ngân pă ñu nao Hàn Quốc ñu nao blơi lŏn ala pơtih laih. Nguyễn Tấn Dũng pơ čar Mi mơ̆n, ih ƀuh yơh. Lu công chức nhà nước mơkŏn. Yua hơget ñu ƀu thâo, ñu thâo laih hlâo tơ lŏn čar Việt Nam ƀu dưi tŭ sui ôh. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu dưi git gai kơ ană ƀôn sang ôh. Hơnai ană ƀôn sang ƀu kiăng hmư̆ hiăp tơ ñu ôh ră anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ asăp ƀiă kơ tơlơi yet lĕ, abih bang mĕt wa. Tổ chức theo dõi nhân quyền quốc tế Human Rights Watch hôm mùng 3 tháng 7 kêu gọi Liên minh châu Âu cân nhắc lại cuộc đối thoại nhân quyền song phương với Việt Nam và áp dụng các biện pháp hiệu quả hơn, gồm cả trừng phạt các lãnh đạo nhà nước để đối phó với tình trạng đàn áp đang gia tăng của chính quyền Hà Nội. Tổ chức có trụ sở New York của Mỹ đưa ra lời kêu gọi này căn cứ theo một tờ trình trước cuộc đối thoại nhân quyền EU Việt Nam mà họ đã gửi tới Liên minh châu Âu hồi tháng 5. Vòng đối thoại thường niên. Ok. Tơlơi anŭn ih ƀuh vòng đối thoại thường niên. Kơ tơlơi arăng pơdah ruă rơwe kơ tơ ñu anŭn, ñu hmâo mơ̆, kơ tơlơi đĭ piar. Tui hă anai lĕ tơlơi ñu bơni mơai tăm Đảng Phát triển, kơ tơlơi sĭ mlĕ wơ̆t ană ƀôn sang quan tâm. Tui ta ƀuh ñu quan tâm hă anai lĕ, sĕ hăng ta ƀuh ră anai đối với Yuan Hà Nội anai lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, tơ ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Msĕ sa čô pơhmutu pai đưm đă ră hlâo kơ kaĭ mơ̆n. Ñu đĭ dua gah rŏng kơbao. Anŭn tơlơi dua gah rŏng kơbao ƀu hmâo pha ria ôh, Mi ñu kiăng păn mơ̆n, Mi ñu kiăng păn, Mi lĕ ñu kiăng lợi dụng kơ Mi, kiăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Pơ ñu kơčă tơkai Nga, čar Nga, Putin. Hiư̆m pă Putin Đảng Cộng sản tơ ñu pô. Anŭn anai tơdah ñu tui Đảng Cộng sản Nga ƀôdah Trung Quốc, sa pô đảng tơ ñu lĕ ñu lui Mi. Mất đảng, còn nước. Tui tơdah ñu tui Mi, hiư̆m pă. Pap ñu. Mất nước còn đảng. Pơ tơdah tui Mi hiư̆m pă. Mất đảng còn nước. Yua anŭn dua gah ñu ƀu thâo nao ruă ôh jing. Hlơi či păng kơ ñu ră anai. Pơ tơdah ñu tui Mi, đảng ñu luč lŏn ala ñu dŏ. Pơ tơdah ñu tui Cộng sản Trung Quốc, với Nga, luč đảng, dŏ đảng, luč lŏn ala. Tơlơi anŭn yơh kơ ră anai ta ƀuh ră anai hiư̆m pă Cộng sản Việt Nam kiăng ñu kiăng tơm kiăng găl hăng tơlơi phiăn ră anai. Ñu ƀu thâo nao ngă hă anai kơnơ̆ng kơ pơƀut sun ngăn mơai tăm yơh. Bruă anet ƀơ̆ng bruă anet, bruă prŏng ƀơ̆ng bruă prŏng. Ih lăng rai tôm klum djăp huyện các tỉnh hă anai. Giao thông ƀơ̆ng ai mă ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng đĭ mơ̆ dêh nao pơ dlai anai čuă dlai đôč mă phak prăk mơ̆n. Laih anŭn nao pơ hma phak prăk mơ̆n. Tôm tač ñu phak. Ƀu hmâo lĕ ƀu phak, phak sel đôč yơh. Thời buổi hă anai, ană ƀôn sang ta hă anai lu tơlơi rŭng răng wơ̆t ană plơi pla kơ ñu msĕ mơ̆n. Ñit ñu hă anai mơnuih vùng sâu vùng xa ta hă anai lăm ƀu thâo tơlơi phiăn kơ ñu tui hluai ñu kiăng ngă. Pơ ƀing kơ ñu thâo phiăn tơlơi phiăn ană Yuan ñu pô yơh, ih ƀuh mơ̆n. Ăt dŏ ngă msĕ anŭn mơ̆n. Tăp năm čăm ti dŏ anŭn kơ tơlơi ană ƀôn sang đuaĭ dêh ƀu truh tơ anŭn ñu ngă mă tơ ñu mơ̆n mơkra. Laih pluh kon mă tơ ñu mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Lu ană ngă mă ană ƀôn sang, ană mơ̆n ƀôn sang mơ̆n lĕ tip tŭ. Hă anai tăm tôm klum tar ƀar ôh ăt ană tring ƀôn sang ta hă anai tơlơi rŭng mơai tăm yơh kơ tơlơi đom hơnưh kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi vay vốn, laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala ƀu hmâo, mă tla lĕ ka tla, djăp lĕ ka djăp ñu ngă ană ƀôn sang ta anai. Sĭ lŏn pih lŏn mơ̆n, sĭ lŏn hma pih lŏn hma, sĭ lŏn sang pih lŏn sang mơ̆n. Yua kơ lĕ, ñu hlâo ñu kơ ih ñu ngă tơ anŭn tăm yơh. Ñu thâo hlâo tơ ñu ƀu hmâo dŏ sui hăng ană ƀôn sang Đêga tơ ôh. Anŭn yơh, ñu ƀơ̆ng mơ̆ng ƀai mơak mơ̆ng anŭn. Anŭn mĕt wa. Anŭn brơi ană ƀôn sang ta pô, pô phŭn pô lŏn, abih bang brơi ta ih thâo pơmĭn, kơ ih pô lĕ. Ƀing ñu anai lĕ kơnơ̆ng kiăng wai lăng ta hơdip kiăng pui ƀơ̆ng msĕ ta lĕ ñu lăng ta msĕ rơmô kơbao đôč. Ñu rông lĕ ƀu djơ̆ ñu rông ñu kiăng ta tơlơi thâo hră, tơlơi rơgơi kơnuk kơna, ñu rông ta msĕ rông rơmô anŭn, ñu rông kiăng ñu mă sĭ ih mĕt wa. Ñu kiăng ƀơ̆ng ih. Anŭn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ngă kơ ta. Ñu hmâo rông ih đôč đač ôh. Abih bang bruă ih mă anŭn kơnơ̆ng mă ngă hlŭn tơ ñu đôč yơh. Trên trời dưới đất, ta lĕ toàn cái đất nước của ñu yua đất của nhà nước, trời cũng nhà nước ñu lĕ ih ƀuh. Tơdah ih đaŏ Ơi Adai anŭn thờ Đảng trên hết ñu lĕ ih ƀuh. Yêsu tơdơi Đảng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Lu mơnuih. Ƀuh čang čê kâo dŏ hăng ñu anai, kơnuk kơna kâo tui gưt tơ mơ̆. Ơi Adai thâo mơ̆ kâo. Samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh pơhiăp Ơi Adai. Pluh mơta tơlơi phiăn. Anai yơh. Hơnai kâo ƀuh tôm klôm ană kring hơnai đa tơlơi đaŏ đa Tin Lành yêu thương. Đa Tin Lành kơ tơlơi thuần túy. Đa Tin Lành trưởng lão, lu Tin Lành mơkăn ñu tơm tơm sa pơhiăp kơ sa đôč mĕt wa. Samơ̆ Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng mông tơlơi ta đaŏ anai yơh, ñu brơi pơčrŏk lian ta. Leh ta tăp năng Cộng sản tăm ñu, ñu brơi công chức nhà nước ñu tŭ ư brơi ih đaŏ tơpul anai nao tơpul adih, tơpul anai mơi brơi, tơpul anai kơ brơi. Pơ ñu brơi tơpul anai hiư̆m pă kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Đaŏ mơ̆, samơ̆ đaŏ lĕ kơkuh pơpŭ kơ Hồ Chí Minh ñu hlâo. Anai kâo hluh ayŏng adơi plơi pla ta rai lĕ ruă ruai ƀing dŏ pơ Mi dih, ƀing mă bruă, wơ̆t kơ mă bruă, mŭt tơpul Yuan kơ kai hiư̆m pă. Kơ Yêsu kơ yang sat ñu tơm ƀuh yơh. Yua kơ ñu lợi dụng ră anŭn. Rơnŭk đưm ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ yơh lŏ ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih lăng phim ču kơ thê ih thâo yơh. Tơlơi hơdip kơ Yêsu hiư̆m pă ñu ngă. Hơnai Cộng sản anai lợi dụng hơnai djăp plơi ñu tơm pơ sang jơnum. Ƀôn anet ñu tơm sang jơnum anet mơ̆, ƀôn prŏng ñu tơm sang jơnum prŏng mơ̆. Sang jơnum ƀu djơ̆ sang jơnum kơ ñu kơnuk kơna ôh ngă. Ñu brơi ană ƀôn sang pơring prăk đa 500, đa 1 triệu, đa 2 triệu yơh. Leh mơ̆ anai ñu lăng prăk ană ƀôn sang hmâo tŭ ñu 50 triệu. Ñu djru đa ñu lăng sang jơnum tui tui ngă ñu djru 40 triệu ñu lĕ sang jơnum ñu, kơnuk kơna brơi. Leh ta jơnum sang jơnum ñu anŭn lĕ hiư̆m pă, tui hlơi ñu git yơh. Jrai ta pô, mục sư ta pô mơ̆. Ƀu tha jing yang ta pô mơ̆. Djă ngăn ta pô mơ̆. Ñu ngă ih ƀuh. Samơ̆ hăng thang lĕ ih nao tuh jia ta ñu dih. Ană ƀôn sang mă bruă pơyơr kơ Ơi Adai anŭn, pơyơr rơjuh. Tui hlơi ană ƀôn sang ta hmâo hiư̆m mă bruă tuñ tŏk su, ƀơi ană ta pui pơblang arăng, ƀôdah čŏng tơpâo arăng, ƀôdah ngă hlŭn arăng, lŏm tai, ta hơdip. Nao tuh, nao pơyơr Ơi Adai hiư̆m pă. Ta pơmĭn ta pơyơr hiam yơh, ta pơyơr Ơi Adai. Samơ̆ ƀu thâo ôh ñu mă prăk anŭn mơ̆. Tuh kơ kơnuk kơna ñu pô, ƀing an ninh, công an, nao čăm ƀing ta tơ̆ng mơ̆n, nao wai ta tơ̆ng mơ̆n. Ih mŭt kơkuh pơpŭ kơ ñu, kơkuh pơpŭ kơ rup trah ñu anŭn ñu bơni kơ ih, ih ƀu hmâo kơkuh pơpŭ ih ñu mă krư̆ ih čăm ƀing ih yơh. Anŭn yơh mông anai mơi mơtă ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khua mơduôn. Ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ñu, Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ sang jơnum ñu ôh. Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ mơnuih lu ôh. Ră anai brơi ih răng. Ih dŏ pơ sang Ơi Adai dŏ mơ̆. Mrô sa brơi ih thâo krăn. Ơi Adai hil kơ ƀuh kơ rup trah. Rup trah ƀơi amăng sang jơnum pơ plơi pla ta ih ñu tơm brơi ih hmâo sa rup trah ôh. Samơ̆ amăng tơlơi pơmĭn ñu brơi git gai anai jing rup trah, rup trah leh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai ană ƀôn sang Đêga ta anai ƀu hmâo tổng lãnh hội ôh. Tổng lãnh hội abih bang ta ñu, prăk mơ̆ rơngiao tuh abih ta ñu yơh. Anŭn anai thun blan anai ta ƀuh kơsem lăng, ră mơ̆ng anai pơ anăp. Mơi ka ƀu ră pơthâo ih, yua dah mơi ka ƀu klă thâo pơñen ƀu cung cấp thông tin kơ mơi, kơ tơlơi yet lĕ brơi ană plơi pla ta. Bruă ƀu hmâo đuč đač kơ bruă Đêga ôh. Yua dah kơñăm mơ̆ng thun blan anai arăng djru. Lĕ mơdah brơi tum klum kơ tơlơi soh sat Yuan anai. Ră anai ƀơi anih kơnưl pơmă bruă Thụy Sĩ dih. Leh dơ̆ng wơ̆t anih čar tač rơngiao čar Mi, quốc hội Mi. Ƀơi ñu iâu Washington DC, tơlơi yet lĕ kơ kơnuk kơna Yuan ngă sat kơ ta. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ƀing ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah, tơlơi čun biă ană ƀôn sang sem lăng tơlơi rơklê anai. Sĭt nik mơi ruă ruê ka pơtŭm nŭm ôh rơkâo tơ ih bình luận leh mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ glĕ, rơkâo tơ ih pha kah pha pơlŭm mơnuih, ƀuh tơlơi pơhing grăp hrơi mông anai. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.